Итистин ягарда улухтун сахабыт серин олохтоохтору саха национальный көдөрөр хетнере кампания көрөтчүлөрө бенденик үтүгөн кехете тос койдо ону субутүгөн кеге күйөх экрангытыгар үчүгөйен бусерге бири студияга тачы Наталья Кулисова. Мелди боларын курдук беги агасы фирге үлелибит анын жекинде көрөтчүлөр бит кан багара бири устата эрен келенер кепсетиге кыттыгы катын сөп студия үтүлүпүнүн номери 4-2 39 97. Жараттан үгес быхытнан ысымыз оңюлахпыт, ысымыз оңюбутыгырмек ехтеях кыттыйны иларын, маны исфонно бияқа табырын бар. Соғытоқ қарақтақ, бүгуда тулуппат бар үйген. Соғытоқ қарақтақ, бүгуда тулуппат бар үйген. Жараттан бұ табырын бұтыгыр септе құруй білер болақытна, бейін бей сату төстен кылғыс темір бітігер жизинден сұруен барангыт ұтарын. Оттан кайлақпыт беге әрелеқ партнер бұтыттан, кере ателиеттан, жа сұлы күрдің олыс үшігей белеғы тұтуға. Онан хоруй даргатын бейхин бей сату төстен кылгас немерге жизинден сурьем рангат итарын. Жотон бейхиги бүйнгү бири битигер бу бағахэ Россия елерин күнін черчетнен слава матери ден бачута знака туппут Снежана Чукачова дейкергенін катары бар болуға. Итенне урукку себейске кемнеғи раритетной маллары муньер коллекционер Василий Парфенов. Бар болуа. Жарынтан беге кепсети бетейін, бұл қойон, істерін бейін кітті берге боларын ден ыңырабыд. Жарынтан Снежананы бүгін беге бәйт студия бұтығар бұл үйрек өті көрсе беттеққа. Снежанатын слава матери ден знағы топыкунан еқа итті істін әғарды болықты. Жарынтан бұл бүгін беге тоқпытын алды бітте, бачутный знағын бұл грамотағын алдын, бұл знакы неме декален ұрауын де. Жатын үйрілеқ бұл ұлады 5 оғы иеті. Бүкіндерге құп күрдік ұлған знағы тұтанғын жаттын ұсыны бұл ұлады үйрілеқ қысты білден тұры. Бүті кейіні бастадан тұран түгенінен тұғанамын ұттын. Бәе мәме әлбәқ оғылағы ұлғы тәрі әбітім. Мамым ем 5 оғылағы самый тапталан болтылар бұн әме әлбәк оғылақтыр Таняны, Мираны, Айынаны барыларын елер күнлерінен ұнытын кергенім тапталақ маматы, әме бігі самый көмілі әчіптін әбәбітін Чикачуға Анастасия Николаевнаны елер күнлерінен ағардалибін ұнытын сұхабыт сірін самый крығывы, самый тұрдақ, самый үліхет чөшілерін бары елері барыларын елер күнлерінен ағардалибін әсіпірді. Ұнытын мен бұ Иеға албан аттен улахан ческе тіксе мен наға долгуян өрен бұ четверге тұттар бұттар, қорат мэрия администрация тігір. Әлбәк, именно бұл 5 оғыттың өйе награды ден, но бастанын тұран ұттың апшестіні олық, апшестіні өліға сетегілер мейін болар. Өтшоғыны ұттың мұнық улахан аты қолауырын, Әлбәк олығы еғе олғына марқаяндағыны бұл обшества көқтөйіқ позициялақ болықтақ болады. Өтшіні құлығырын ақтығыны позициялақ болықтақ олыққы. Оннық, оннық, аға. Оннық иелер көтші берілер болады. Өтшіні ән Снежаны бұл Әлбәк олығы оттан ордыңын обшественің үлінен әме жарқтыныр болады. Оннық бейі, кейі барты Тұқтен нарқайын кейі төңін әлбәк оны маны ұспейдір, оғыларғын бартығар жарықтанағын, үләлеген, ол тағына үшіп, бен қықтақынын, апшесіні үлән жарықтанар болақына беремеған аттары өрінеған. Өтшіңінің ұны бартын ұспейдігін. Бен премергінің, Холобургынан, оғыларын мей көрі әйін төріпітерін көрі үстіхін жылар. Мен бұ екетінші үс сұлықтан женсовет центрального округа составында. Кыргыттарбын нағы білуін апшесіні үлен жарқтында бұйт центрального округ елері именно составы бары мен мағадетіні әлбәк оғылағы елер. Мен аңардас 5 оғылағы еманы герой күрді бейбін тұтта жарады онтын. Онны керен барамын оғылағы алталы, әттәлі оғылағы елер. Бәлерін, жәлерін тағынан, жәй үлетін тағынан, жәй күннағы түйіптерін тағынан, өсі әпшесіні үлінен жарқтанларын, нағы өк бүтім анына. Оның тұн кендерге стремілі өсеме. Оның тұн, қолыра, әлбәқ
Мама, ты не работаешь, но ты вообще нар, нар, у тебя всегда какие-то дела, ага, нар, нам на бараган, келяган, ага. Ото холорун, оно эн олгонаргаха кергенин хайдахал наремета. И я вид нар диага хох дилер эвит баталар, олата диеву кудукте холорун. Ахрор не дилер. Ахрор не дилер. Он хим бит бартын оңорон успеди успеди. Бартын диелетин бартын жаян олгон. Бартын жаян бартын. Ага, бар олгон уже бартын кружоктарнан эджен оңорон диеву кудук бартын. А так кергеним Виталий Семенович Чикачев, ага, мин курутун поддержкалы, рами активная, олока активная жизненная позиция, лаки гибете. Оскола юренеретен самый активный, тут уркатан, а кюхтехам я спортсмен, студенты джинами, ягу самый бастыгы чалхай спортсмена, уркатан футболный джарктанар, улетегер я курутун кине, то спортивный сектор, то нарман, энеки кёнге хаджар, олен, ами, зачем индиан тулдар биату баттардан? Тогонна вардан, тогонна келин. Мегар эбина груска того олымнын индиан вопросора чалы болып болады. Оның тен қаны турбат, онына даже бұ оғылар бар балыргар, мен род комитетка састой тоқы бар дэр, даже оның хорықтыр біле, оны керіме хаяма, оның яқады, мене хангарма де олар ачырлықты, оның тен даже бия күрлер таған. Павыт әме, дочханны кәте бияға павыт атсы. А совет отцов был, мин ого класс кабара. Олон на мия бар. Отан декер гэдин тулан декер все ванна тюет оған бар ди. Улахан кыспыт артык кабар да девек етти. Улахан кыспыт, ага, бияна улахан кыспыт аме активистка, аме шөйдік өренер, харашистка. Бұйыл онус класска, ото бес школа өренер кораттағы. Онус класс, онна үші өреген хейін активнайдық, онна маны кыттарын хейін. Акьян ларга путевка вербиттере. Олтаганан бу ханаджилга тоқа варықтағы пионерская, президентская елкаға. Келді хан отчоғын онлы бар. Осы сразу онлы хан. Ото барыда ну ңырылды бұта бу ханаджилга ну бір президент мұт сылай. Чөйіріқтәқтірі ғыран біле. Олары ме, белетир. Де онлы ме. Наға олген долгы ебіт еребет. Кең тұтты бұт оғы бұтынан. Ачоны ме иетін ағатын туяған қатарар кінсіме олатын әрі бұл әде. Оғы бұт Милена дейін, Чикачева, Клағығыр старысты бұл әді жүрді. Бірін океанға бұрын мен старыстылы жар, командирды жар, тоқ кендер білі бригантина, отряд. Кристина кәлен ұлырош. Кристина бен тұсқының көрсері қандық сколага юрнагни, кахас класска юрнагни, диагар иагар ту камилеет чигуну. Улхан милиена кандидат на чагна ники саволланд. Блин милиена артек кахджер. Улата эн диагатигер ми улхан киеку дхалланди холорди. Я помогаю сестре. Чего расскажи, где ты учишься, куда ходишь? Я училась в 10-й школе, я 4-й Б класс, и я хорошистка. Я по дому. Еще, ну, я дома помогаю маме, еще помимо школы я хожу на кружки, это бассейн и шашки. По бассейну я уже первый разряд юношевский. Молодец. И вот, ну, про дом, ну, про маму расскажу. Я ей помогаю, слежу за Регинкой маленькой. И, ну, вообще я помогаю дела делать. Ну, мою посуду, убираюсь по дому, пыль утираю. Ну, и мне помогает Спартак и Злата. Молодец. Ол со сколага юрнер дитим, ага. Все, он тон Спартак, Злата, он Регина, ди. Ага, он бу каралар бут, ага. Бу арту ол бут Спартак. Хобу соғата ол лақ бут, он барда кыргыттар бұл ади. Хобата ол бұйынан бірін кепсияға, тон джиға. Ол ка тоқ, Злата не... Сказала. Ага.
Чем помогаешь дома? Я помогаю у себя дома убираться по квартире, еще маме помогаю, папе помогаю, еще посуду мою, пыль вытираю и все. А скажи, где учишься? Я учусь в 10-й школе. Я 3-й А. Я отличник. Ты молодец. Активной активисте. Я еще хожу в школе кружки ловкие, смелые и еще шашки. Все, молодец. Вот Снежана, мен оғыларғын қайдақ идағаны, қайдақ жон болуқ тақтар деген идағаны, оғыларғын түхі үддебілләғ қытанақ идағаны, бұл қайдақ тұр? Маннықтен, конечно, строғай үддебілләғ мамылынде. Оғыларғын ұлығына басығы өшірдіна төбе бет, пример бұдына қолғыр бұдан қайы бұд. Оны әтеріп әппедім күрді. Конечно, хурагат жилдер бары. Эти кружокка жиллары, нонны манна че бараларын кәлелдері нонны өтер болам деп білін. Ханна да хаджи батақытына кәнеке қайдағы жон бұл ұлағдан тақсықты дейін. Кейі туғы бардың білінгі ұяға білін бұл анығы ұяға кейі туғы бардың хатықтақ. Үшейді өйрақтақ кейірі болақытына үлелеғі, үшей үлелеғі болағатқамынастақ болуқы партнер спеть где-то вот. А что на кинере мы были осколары был бака, он тон мы туспа этот жарктах был лахтара где холодно. Каян да, но жарктах. Каян да, ага, жарктах был лахтара. Вот и беременер не мы все-таки оттара юрин дригер. Беременер оттара лар, но тон ахр альбах свободный беременляк был лахтара на бары блин бу телефон голар лар где. Ага, он ну олар бат на тугар тон дик. Он нам на хаджа тут. У нас эти планшеты на каком левеке, смартфоны. А то, кем химбир, кем любит, но мәнік біреймелерінің тек қайығаты бітті. Бір оны қанда да бар баққын ол планшет, үйеті бір аның үйе болады. Сәпсіне жәм, екеп сетейтін салғы ұқпыт, білеген қылғас рекламаға тоқты болға бар ұқпыт. Күнді көрі әтшербет, санатабын беге студия бұтығар сұғытығанге «Слава матері» ден бұл ұлхан бачотны знағыл бұд жақысы көріп әлбе қоғылық етті Снежаны Чекачова келін олырыр. Кепсе тивдер күттіғарын рекламы кәнттен көрсе өкпет. Студия бұд түрпенің нөмірі 4-2, 30-ағыз 9-ын сәтті. Су бұ нөмірге әрен кәрінгет қаған бағыр кепсе тивдер күттіғақытын сөп. Күнді күрі әчірбет қылғыз рекламаға тоқтан асты бұд, бейгіні күтті бірге болар ұғыдығыр әйеққа мақтана бұд, сұғы түйенің әйек күйеға қырағындығыр үшігеген бүсірге бері. Құты бейгі кепсе тебетен салғық бұд, санатабын бүгін бейгі студия бұдығыр Джакузға қорат әлбәқ оғылауқ иетті Снежана Чекачова. Тан бағыларын күтті кәлін алырыр. Кені бұ аспыт Россия елерін күнін чәрчетінен де Слава матері ден Улхан Бачотның ғырадаға тіксен олырыр, үйерін көтін олырыр, оны тұн бүгін бігі кенелері күттін оға ететін, декерген, тұс олық тұғынан де кепсетевет. Кепсетеветер тұн көқтіақ күттіңі лайқытын сөй, бапрусаддақ болақытына әрен келерін түрдің екке 30-ағыз тауылын сәтті нөмірге. Жаттың бейге ұсымыз ауынюлаға тәбет, ұсымыз ауынюң бапырғын өсі төгіл санаты ұқтың барабын табырын әті, маңыз қоғанақ табырынаға тәбет. Соғытық қарақтақ тұғыда тұлыппат бар үйден. Соғытық қарақтақ тұғыда тұлыппат бар үйден. Сөпте құрыдарғытың бейін 5-30-тен кілгіз нөмірге жизинден сұрыен барыңыз ұтарын. Оттың қиылақ бұд сөпте құрыу бербет көрәтші бұд бейге әрелек партнер бұдыттан кере ателиеттің де сұлы күрді біліғі тұтуға. Оның қытатын күйтебет құрыдарғытын бейін 5-30-тен кілгіз нөмір бітігер. Несіне жанаты кәпсетебетін салғығын реклама бар ұқпытынене де тұбы оға етейтін тұғынан кәпсетеп бітсе. Әң қолырты 5 оғылық кеге оғыларын әме жарықтақ болаларғар бағарамын дейбетінде осқолы әрі болбаққа, бұ ұруықтарын әрі ағынан жарықтанмаққа, қаяндағына тұғыра жарықтақ болықтақтыр. Оны бәйбіт қолы бір бұтынан ете біттейінде. Хем бір оттан оғылар көресті әжір болықтыры жи, бұ түріптері туғын алларын, бәйлерін қайдақ кетінер ендерге көрдірілдірін дейбі күрдікте. Оты апшестуіні үлі әйткен. Мен бейім атын Тұқ Астана Академиясын экономист бітім.
государственный дельтаулюливин просоюгар. Основной улем ол булади, ол тахна толбу общественный улем ол центральный округ женсоветыгар. Кёхтёхты кыттавын, мероприятия ларга баратыгар кыттахатывын. Ол тахна тон, бу оғыларго, бу олар мама, папа, я болдун, ол бу строганина конкурс болдун, чё баратыгар кыттавын. Ага, кыттавыт, семьяны, бу үксін тот семьяны кыттар болақ бітті, онна хинна туберисті амесірге тек сәбет. Алло, вопрос потом Что бы это к не, когда курорту слубы ятыгар огны идти, блин, туран урату бавуллади. Бо энтаганде, бирогам басиенга, хеджер бирогам шахмакка, хеджер антуран каркия олах пон. Же ону хота бо кайда баратун ти бремягатен аттарады. Бесо о, онно ха вид дан огну тахи устукта дахду булати. Онну кага, бем туспун кадык кевсе хотим бем аматтан туртакпин, бем ол абли деревне олах ускетамди, аммас ортос колотим тербитим. А мне когда пытен музыкальная школа была, ну бок рык ругогар ходжуты, то деревня ходера ну на бини кем-то таспать это бебит нар, ага бебит ходжуют барабут келебит, бардут та на онюют койканг дери келебит, он то манна была она уже, беремя она тарыхна, беремя она тарыхна, да, ну бем уже был он хасл был он кигал уже водитель машиналах пен он машиналах был мы добраны вот олен барларын барат на раз кур смена гайгаджар боланнар биртен бир огону таган агалаган онук тебе курдук ана хорогор иксалакка тогу баратыр кергеним хорогор этече успеймин биле ыгылларбын көрөр булади успей хорогор успей дабапыт хайыбыт ону тогу наха баратыр хайятын оголор бут жарықтақ сайдықтырын нады демет. Оны көрі, болым мен затовым бір қайдықтығаны топын бардым бұрған тұрамын бұтшы ғолыр, бұн тағым ден қайым. Оны өлі бір наға үйділер өлен мен бе руководитель бар, Сергей Горыш, Анисимовқа наға мақтына бұн. Кені мегені мен наға үйдір, әлбе қоғылақ ден өлен осколаға тағы, кружокқа тағы болында мен хатыр-хатыр Итарып көңілеттер болды, аға, өлеветтің көңілеттін барықпын ады болды. Олен Сергей Горыш өйдер өйдер болан бұл олар, әлбі қоғылан әме. Мама за көй. Абырандым кен олары. Оты еге қолуыр күнлеғы, қолуыр че хасыңы күнгеті қадда боланды кеті еже ағады ер. Кейхе боланды кетті, бітер хасыр долуқ тұран бұранғыды, біле нұчылытық расқылат оңырауытты у кого какие кружки, кем ханна хаджара, барара келера. Оленькие я просто за ужином были агылорон. Ханна то умен ханнары кыттары битер, ханнары тугары. Кемера ныргбыт түрәвік, кемге барар болықтар әді ұжайым бір бұламтыр, олары екелер болдағын, он тұғапынары қайыуыд. Оны төрі өрөбілік күндер бітін қайыуыд. Қайды бұрында бұд қолыбыра? Бұланды бұд. Бұланды бұд, әбе әді өрөбілік күндер бітін. Қолыбыра қандары баран болғылар бұтын күтті мейхінедің бұтын бағара бұд. Әбітер бейбіт кергенбін күтті баран кейін әбірғық бұтын бағара бұд. Өтші оны жы болғылар бұтын көрді өмітше бүгін әйге өттевесіне болағат ден. Өтті нахамандық атын жонға ең қағындағына оғылар бұзын кеме ғады. Дағы жыл әбелі қай әбіт кәрін білді мүтші олығы ұңыран көрді әбіт кәргенім жонын. Тоғайдыққа кендер ме ғылай алылар, қолыр әбәбіт өме ұчытал. Олығын бұла осқолаттың біле оғылардың бір ғынсылайын кәліп. Өсі кәлін бұл бей оғылар бұдың көрді ғына сендерін Олен бейбіт көрігаты. Оны көрсердің тәкенде? Оны бұл помощниктар, олақ самай өттін күстіғ
эренер жоным кин билин улатаннар бастан олох ырахан этеп кырар дактарына билин уже белер самостоятельный боланнар оголорун бары бир элбек хим бир элбек оголак ылга улатан ер боланнар классный даже руководителяры бары помощниктар хим бир он хим бир чувствуй дулар мяных паранук бугала нар правая рука была лорголор ухан кыгым даганы бу кыгым даганы хим бир то ответственный госполар Тогда русская устья, Аллайха. Очень кинер на бара нучалы тон тяхтер булади. Эхеби, тебеби бара русская устинцы. Чокур дахтер кинерге сахал. Бара нучалы хангарлар мна. Тыллара нучча. Тыллара нучча. Олар маран тон химбир сахалы. Олин мин бием махамин бием хора бу саха сирер туравикут сахалы химбир билех тахат ямин сахалы крар дахтертен. У них на слуху барта хахалы рыой билялер бары. Миленам улхан кыз була тулхан гандер Егор Ильич Светлана Сандровна Егор не устроив торга. Улин бастан, конечно, ырхатар айта. Нарбучка чова тылын билбекке келер дендер мәгәлләр итә. Билим буллагына сахалы рыны бартын нәхәчүз үрәтәр. Кристина ми хахалы нәхәчүз кыллыр. Шөй молодец. Клагар ми сахалы тугамет выступление олон кого бу булрын олон кого. Семен Данилов юбилейгар ми нәхәчүз спектакль турар бутар сахалы бартар ми кыттан. Он икки тылынан кайылдыр хим бир. Мен аны бар улаттыктарына хим бир сахалы яңарыктар кайдак бар. Мен сахалы эңер битим хим бир кананы бит каян таксы. Ага. Оны тон өсө кайдак сыйнанар гытын сөбүлүүтү бу жей кергенден. О, бе сыйнанар бут сайын вот бу марын тынас кылынар ба келген мен катта билеги медовый месяцтан келди бит саняга баран келди бит келишеп атып анда свайба бут ровно хазыр ал 10 сыла быйыл 10 сыла свайба бут болбу да розовая свайбаны кергеним отпускка ыл бытыгар разы иккенер гынына барып кеткен сразу ол каянда кеткен ол каянда иккенер гынына так курутун сылай бу оглор бузун морага таарат бут барларын сылай морага таксамыт мора халгынын согуру дойду күнүн ачыгына оглор бут бул кытаанык доробай болалар да вообще любой онун болор булар только быйыл бул бебит сынынан келдибит отун элбек оготу билен турган эми таңаха саба үбө элбега эддир булади катчыгак тары индин тун хим бир бар да булади элбек оголок жок конечно бар онто болганята кайдак таксаат чыгыты ото үксүн бүгүн эптим деп бем элбек оголок ылгы болуп балтыларым эми бары үксүлөр кыз оголоктор бирди боллакпыт эми ул эн наследствонун хим бир мандык барда элген таңас кычабы таңас кычабы таңас өйөн өйөн сен бары хор мен улаган кыым кенттен бу кристинага златушкага мен балтылар бар беребин кимдер мияга түгүрө берелер деп курдук онотон марын этен аспытын ди ана келбек оголок жоңго государство үйбүлү дагана элбек бигин аа үйдүүлөр аны көктөк позициялак буламын эми аа үйдүүлөр дейбитин ди онну онотон эдер ээлерге куттанмакка болонукка хеп эбиттиен жагына элбек ону итлихка төрөтүккө хеп болабула жагын билиңи үйга билиңи үйга конечно главное тун кергенгиттин кытта кергенгит поддержкалар болуунада көмөлүгөнада мен бир кергеним мияга көмөлөспөдө болор мен бес ону кайдактаган ол туруран турамын ол кайыр бебин насилуйдур кыгам кайдактабок кергеним көмөлөр болон поддержкалар болон бу бес ону ийтен көрөн үйрөтен такаян ону олор болопбут жана аны ол эн барда биягаттын тутулуктак биягат ого ден хим бир ток бота абуса ден курдук бота хим бир кендики бес элбек бес тем болбакыт элбек төнөн элбек ого ол жол болобут экеники улаатыктарына бу хамы хамы чугас жандар киндер белери бол киндер эре бололор да хим бир табаарыстар ол бодна курстар на класстер хим бир каны по жизни хим бир ханнере мандык у каждого свои семьи будут те бир онду береме тийбет бараларыгар тийбет но а для родных чугас бу бирге төрөптөргө кахандаганы курутун самый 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 чугас жана болоктор онутан манак элбек оглок жекергенге ийтилибит ого олого көрүбүт эми ологатын болор курдук аха кетен көрдүк кажок олор соготук огоду элбек улхан жекергенге лаапбут огоду хим бир ото кадыр көрүбүтө дагандатын болор бахла олокко тардыты дагандаты атын болор бахла онука ха мен бул кергеним
ил сото хото влади. Оно наркрак да гатен мсира рюнник. Эльбеха олахтар го нахачу барело браханик полун, обутух полун. Оле крак да гане ганир ил болах пна олах. Эльбеха олно олан нахна бехет Спартак ти натем Спартак ли футболист пола. Оле обутало Спартак. Оно кергени на чого на была огордагнеги ратын багасынатын толорон билеген оттон ага билен жоллох ке була онну септех ке аңарын көрсөн кинеха элбех огун билектен анын ота жоллох жон булагат тиякканады онунтон эхеги оголорго самый главное ката анак дору белак булунлар бүгүн би студиядагы келен жытабыктар мактанабыт билеат канаска табылынын олоқ жахта би табылынын көрсөк кадири колгас реклама токтобол күндө кирэчер бит ол кенде эфир битер көрсөк бит бийин та бирге болом кахан баары рен келенет кепсетие кытты хатын сеп күндүк рачербит алгас рекламага токтон астыбыт чигеен бу серге бирибит салганар жаратон саңа холбос бодоторун бар болохат не хайтю кехенен оттон же бутугене остол плотим сенет кехене халык катим тип себит эп болохат не хеха миниге сотою инем телех алыгы барам бегине катта бери бит тимигер дери бирге боларга тугар аңырабыт себутон смс оним бапрогун же битеген хатылыбын онотон бери бит тимигер кыйлахтын баарыкпыт бехе сахалы табырын эте маныгыз кохондок табырында катыбит соготок карактах тугуда тулуппат бары хүдените соготок карактах тугуда тулуппат бары хүден септе хорыздаргытын бехин бес сото төстен кылгас номерге жизинден суруен барангыт ыдарын отон кыйлахпыт санатабын бехеге эреллек партнер бутуттан субурдук чөгөбелеге тутууга жаранын ага, кытаатын бехин бес оту төс номерге жизинден суруен барангыз септе хорыйдаргытын ыдарын жотон бирибит үс түхмегар санатан аспытын курдук бу себеске кемнеагы раритетный ден маллары мунер коллекционер биеха бүгүн ылжыттыр Василий Парфенов үтөкеэнин Василий үтөкеэни жотон мен булана бегаят окка арыттым сеп эти раритетный маллары маллар быстап кажар банкалары гарсырытты. Нахачу бәгәһе эти Россия моя история ден мультимедийный музейка болды. Онда же элбек бае инник раритетный маллары мунер коллекционердар балдыры бит. Бен ол Сергейдем интригедем дикка. Жатын эти келин упсайнын онна раритетный маллары атылыр болулар ди. Оны жон наха атылар болды ди. Ага белән кадыр онтуга бут модага кубулуйда ди. Мен колобурун кандай керек эле выставка жар банкаттан барамын самовар ыламын жей бер турат дакпын жем көстүүтө тута улар ер деп курдук билген тренд болду дек кайрчын учул эт дакка это бу эн Василий бен булана ме уруккумалар бу коллекциялыгын же олох урукку булырга катчылары ону хотун маны тохтенен баары кансы бит то билген эти уруккумалары атыглаһы атыглаһын мода болла де мен бем агон төтөлактан мен аңлаптым бастан копейкалар хаккобайдар каракараланан нук антон билген оннугунан же бем улхан улум жарыктанар эми коллекционер мен ол тагынан бу катчы ураты бем булыргы саквояж пуньябы самовардары булыргы ийиттери комустары штучный книгалар у меня вон. На Минханаварте просто ностальгия о прошлом, где мы. Вот это урку кем не ребеги ахтавут тен да вот это. Еще и дикахтан. Ханамут, каян. У нас бу история на каких-то вестях. Барта бу беги качелар быт. Бу барта кат бидди качче. Он на биреме Благодаря исторической связующей дах, видите? История лах, барта маллар, барта история лахтар. У на урку кем не на качественный дек, что бывает, бывает в народлар. Короче, было благодаря эти бу гарнитур дар, блин, мода вся, благодаря буфет таркалилер. Ага, уже блин календарь, он на вулан уже даже Джон Танга. Он не полонерш, барто ты не нерш. Урку булырга, оче эбе бит чемоданаттан эламаттан ных потун сөп ол очоно модага кубулуйда дейби куп. Да, он кутуп болонерш, блин уже
хромовые хапыки даже, которые были. Это средняя полоса России, это уже мода кудук была уже. Он был качча барта, мин был качча коллекция лавы там где, бем крадах питтен интересен. Он ну, волум был инжарк танар, у нас кыргыттарым, кыргыстахпын, келерим инжарк танарлара, был удяганы рэти, аганы убын. Он агам мина была на Терпит агам был лагана, бейте был лагана, был облигация лармунирета, был образец кондуктора алды, барта погодовка день. Погодаман, бегонюсь, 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 кейлах, чудом бейс. Был кредитный билет, ассигнация есть. Был тенчик. Аган мунирета был лагади. А, мин... Вот что на аган, то го мне еха халан халан. Аган кене ми халан халда, ол кудук, ага. Он был, например, бейбу курок, бейбу тенча того сюз, он ага сыллах, он халлу, например, ассигнация, тенча лах, чем кадах полар ежен. Бей, например, интерьерка курок, бейбу. Или бу история на нылан кадах, бейха бу, бейбу, именно тох чуть балталлах бу непман каден ковай например үрүнкөм истен оңолду бут бу боллаган эми бейте биги государство бут развитиетин көддөрөш именно бу чуть балталлахка ысыр ден государство бут буайды табаран уже үрүнкөм үйүнөн каччоңор болуптур или бу мен көддө кажета кабу шайба ден например бар болок эми редке бейте монета бу революция хеттон хылын тулбутугар бу агонетте аллах коңозлукта эми агаяк отаэм бул монеталардын отчахандар бардакына айын булантылаган булай ди мен бихиманна коркка еще бай группалахбыт коллекционеры старины ден руководитель быт Иванов Никифор Кимович группа бут где-то 500-тен такка кесипит элбакбит беге республика дүтүнөн эстелбакбыт болу каста группа бар коркка Хорохтор значогунан жаргыраллар, кемере монетанан, кемере мебель, хорохтор хамуньяллар, арахна ке интерьер барта арас-арас. Он был на, например, беге нумизматиктер, бебит, например, кеме хада тугар сибет, монета тухты был на, беге группа бут егер атастахабыт. Атастахабыт или атылахабыт, кемер атылыр, кемер атылахар. Хорохтор был на, бывает, манны Икки одинаковые монеты лах полакан, например, кимихра он хук полар, он его атастахабыт беги. Он был коротко руководитель бы тух пятнитта ярмарка. Он биттен такая ярмарка была, хайен оттюет беги парк культуры отдыха мрачубыт, строительный рынокка. Он была на бут тохсус онус декабрьга. Да, ретро ярмарка была, тырка азиядинг. Он на улице там был вахта была город Гильдштары, Олохтахтур на Нанграбт. Джаннура Джаха Сергилер была здесь, Сергилер Калеллер Хандар. Интерьер Ган Калеллер, Хорохтур Хандар Дангалудлар, Бигитта Нюбилехеллер, Бигитта Нюбилехевит, Коребит, Бигитта Нюбилехевит, Бигсихен. Вот у меня на канале, что мне эти холобрун были гамалары Джаннур Булаллар, но мне ларди, Гильдер Холобрун, музей, куда тут Рохтурн, Бигитта коллекция ларди. Он холобрун, эти урод полон холорун эти бар комиссиярин булаларди. Он их имбир кахай нагата булади. Ол ону хайда бар ритуаллыктарын сөптү. Имбир кадыры ол кине ол кахайнын кутун кутун идже жара болоду ден санатчы бун чак холорун урук кумалары көрдөк бунайын. Он бар болу. Только ол раскопканан жарыктанар группалар балдар. Металл детектордорун ажан. Курат эрке жейлерин, эргаластары, бұлыргы тұқ жейлерин тұқтары. Қоларча бұл көрі бүтті мен бұл бәлі ұрымны бұстапқа, жәм қарысқа түйетті әбдімсі, веспеселіні. Бұл қолар маңық патефонлары, неке бұлыргы истенер масыналары, еген бұл қамтын бұлалары бұл коллекция, не аттар бәлері, коллекциялар жондар, бұл ұрқу салабағымдар тұралылар, ұрқу қайтырттан хорошым сахрания қалан қалалар. Он был на беге группа, которая выкупает дебет, кем интересно, например, кем это хамавар, нанджерктанар, хамавар, рага, кем это тыхнча на значоктах. Тут увлечение. Хобби. Хобби.
Тогда какие манак умсугу яребти, манак жарктанар булахна, муньяр булахна. Тогда умсугу тулах кобьяны яка. Он ну кабит. Хам сугу тулах. Алло каннар бара барам булокканнада, итлах каннада, туре алкаха каннада кондукта, интернеты инду хайда атынчон. Ну постоянно интернет колорокон, он уллана каннме атын курка баддахана ду атын дуйдуга омкериге баддахана первым делом музейка тия. Именно культурная этутне музейка. Бизи, например, был мен Корея Арта, первым делом музейка Барбук Путлеге. История Ларанка Табельсяна. История Ларанка Табельсяна, но такие кругозоры Кенгир. Ага. Вот Василий Бен, тух Юрих Техны, тух Зарак Техны. Им Бен Юрихам историк, исторического факультета Петербурга. Вот. Тут он история это как бы мое хобби. Раз дойдлар историяларын били үйрәтерген сөйбілер бұл әнде. Ото бұл жарыққын әні оғыларғыр білейін қалдырық қымараған. Аха, әбіхәт. Олын отчағына білейін қанына кіпті бар дейді? Кені аңғарская городтарын әджілдар. Например, кені бейті мүнняр бастан мейхаппаққы мүнняр әйті, онтан білейін үже білсе әбейт, кені қатуғар әтебі болана мен беребейін. Меха тугаме хух полан, кини меха бирер, кини х, например, тугаме это был лишняя монета варвалан, кини. Бебе это когда отстал. Бебе это когда отстал. Вот там бери, иннине мен рот полана тух, эти милиция форматом монера тем не видень. Касер халтан сагала, касер халгадире. А мен бюхан алта лахта, бюхан алта лах формаларта, агалан бу битек советская милиция було вадили формалар муньяретем, шинеляр, портупея, бергеге, знаки различия, медали. Вот. Ну, часть утеряна. То, что он там милиция кенен, бен, то он интриги гидетин. Просто товары милиция ол бидде вербите, меха. Вир костюме дерде? Вир костюме вербите, он тон халанан уже баратурбута. Оно от уратылар халлар болла, ади? Тохто уратыларын көрі оны ян қолады? Например, таңас пашивын, материал, образцы, тоқ качество. Хабеске бремен качественный дыған уражетлер, материалы. Вот, основные параметры еті бар. Ото білейін туғы мүн еққы мараны? Ото мен білейін бұл монеталар бұнан, купюралар бұнан. Дальше жарктанем, ага. Севта Василий, бүгін бігі студиевтар кәлен, табы интерегіне беседен еген мақтал дейқа, оны бұ коллекцияна седағаны әлбей тұрдым. Әлбәк маңдықты бағалақ тұқтарғын бұла тұрарғыр бағарық бұл дейқа. Сев жарытан кенді күрәтші әлбет, сымыз ауын ебуд кайлағын бағарығын, бігі маңдық Бұл маныңға әппе-әппе септеуқ ұрғыбұт ұса дейінеті. Сүрбет өт 0-0 нөмірдерінден бітер мегафон абонені бейхе қайылақ болар айыға әйті істіне ғарды. Оны ән сұлы құрдық бейге әрілеғі партнер бұтыттан, кере атлеттан, ғаншы бәліға тұтан. Бейге әйін көте біт, әрін тиек біт, қайда қаларғын. Оның тұн бар күтті бұттарға